ada babirta long pen kado kavya phansada me adap ke mia kardom nang pajurik lo dang te pini ada babirta arjik tha লাখাইং কয় সিংহাসন কনস্টিটুয়েন্সি ke parlo inglong po thedong lang biri ka thoilong singhason ara phan thangnat kapachini la pen kaching ki je than pon ave pin pen sai gati ke amen pen chiri suri po social long le kacherai de je phan kabor i lasona por hut singhason ara tum aning ki pung che paklang si prabjin pen ladak pen cheterek nang ji pusi singhason ara pen apong ki pu paso dam de pita cheterek re mate dam de sonsi bangso long le kacherai bang pu amen lake Karbing Long Autonomous Council phau long biring ti pusi singhasanara tumpen nang thandun hedong lang biri ka thoi lake longit hiti pen ke lo kilometer flikep so sedoji bangso lam kia hoy lam chini jia phan pura aru ni phai ke thom arni singhasana long chirok tok rat lapen hek muchot tumpen herang ke bitu tum phan chiponsi adimak long an palidam lo lapen hada adimak long an ke thek damlong ke sai ke tikia long son han ke e lapen pregjam ke thir long abiria long ke e karche sona mung thek on long halapu gb lapen sgb atumben pherang ke thengno nang pachini dun atengke labangso thedong lang biri ka thoi long inut Karbing Long Autonomous Council along phau klembang pu long biring tika thar lake ni tum singhasana rada munit kali lasi karbi pusita me nili tum aphan thangnat nang pachini ne lapen kaching ke je than pon ave pin pen ke nili singhasana tum arar tum ke longle pek pon ke pusi singhasana arar tum pen che parai pon lapen arang tum aphan iram tangar ni stame ke pati direk je aphan apor pilo monta apor ke pia teng belang ni tum che direk re dedla lasi putot nili tum alang ni tum phan ka pachi direk je aphan ni thom ana por pi pon lo jong se ni tum apor pi pon pen ateng pen che direk re puloste so dak pen ka tharle sai ta me deng ponang kok puta nang khandun April 24 ani ta nilitum dak wanglo wang pen alang litum han pulo je 27 ani wangji pusi pulo lasi 27 ani wangji mane 24 ani wangpo 27 ani pen bangke nilitum wangji stame nalitum bangke nithom update ang pilo nalitum se hormu hortat ami dak pen se ponot claim derino permanent hormu ke claim derino pusi bukanglo stame alang litum mane 27 ani ta dam de delo lasi pinia bangke nilitum wang nang koklo people lo tar mane alang litum phan update ki pi ateng pen claim klede lapen update ki pi ateng pen alang litum dam de da joni si pini nitum wang nang koklo lapen ke singhason arat made rat dak thurpak pen pini mane hemritame isi hini phalang no kanglo lake rat aning ki pung made rat aning ki pung made singhason arat tum aning ki pung ajoni bangsi labangso akama claim derlo lasi alang litum bangke labangso claim det po bangke nilitum hanang pun ilo ate nilitum 24 April al nilitum pukangelo pukang det ap joini alang litum claim ke dam de det dak pen hormu hortar chuthai de det joini si rat aning ki pung pen claim det lo lasi pinita nitum pukang lo je adet non nini ba nithom ba nipli ba nipho adet nang pilo lasi la soteng pen damoi pulo alang litum bang pulo une nitum ke la so mechiklo bangke neng hongtha mechiklo ke nilitum dampu pusi alang litum pulo stamela bangta nilitum bisase lape nilitum ahok polam nitum mane tinte damji ne dam dene athe ladak permanent hormu ke edo athe dak buguri hormu ke dado buguri dado lapen ke ladak hem permanent hormu ki kim tado lapen hengpi da alang litum dak plak lo dak hem charning jo nang litum da theklong lo photo tami uthai tami hem charning da ke kim jian tado lo lapen jitu niki hanso tami alang litum gudam chibunai lo hanso tami alang litum dak mane nambom lo daksi laso dak lom langbrik ahawar rong troksi ahawar mane rong troksi arong arat abang pu bang pia tum long hanso nambom lo dak si mane khiti klempo alang litum klempo je chiri klep krepi chiri piklep pulo same chiri piklep pen non itum theklong lo chiri suri ho dak pen ho nitum non thek sarve lab lo ho yar phir lo rot phir pusi pulo hara ke aprang prilu pusi pulo hala dak anda ke pan nilitum theklong lo lasi dak pen gangjang pen ho priluan pitching lo prilu lo pitching nampi putapu prilu nampi putapu ho dakan alang litum ke pan theklong lo lasi labang so alam bangke nitum ke chedon de lasi nilitum nalitum media person pen ho nilitum bhan
labang so alam nangkar ju pon nili tum kladak pe nang than lo labang so alam pot bangke nai tum social media long komane ciri si komane ciri ni komane phare si ba komane phare mane ciri thom choklem ji ning hang kore choklem long lo sem ya phare ke dake piun elu mati jungjung lapen ke dak singa sona rajong si claim aning hang kulo den kle labang pa claim na sitami alang like ame thang jungjung like claim kalimati bang phan nirbhor di khomya ben tulo bang phan nirbhor bang phan akhapen si claim lapen ke alang li abangke nilitum ke jong naim bangke alang li bangke choyorder lo choyorder ajoini si alang li lan alam tame cepang tang nangkok lo ate alang li tangkalong lok lo komandang lo chijol ke lake jiwon rong hang ko bang pulo জীবন রং হাং ko mati lo ladak singhason long sidolo long kiram rong hang arong arat rong kiram teron arong arat lo lake ame karlo mota pulo rong kiram teron arong ame mane arong asara sopo pulo je nilitum hanang ching kike lapen nili phanang ching kike lo nili po phana ching ki phan nilitum thegulong le lapen ke lon nili ar elong dolo lake alangli 60 rong pi arong asar brohai ke chewai jilo alangli kensing rong pi alangli agam buralo lapen ke mojitu niki 60 rong pi asupo rensing rong pi po alangli tame pulo nilitum hanang ching kike lo nili po phanai ching ki anda nilitum thegonlong le po alam si pulo nali tumanda theglong lo kedi lasi alangli pulo je kaddu kabe phanane chingki lablo po alam si pulo mati chingki lablo mane chingki ke stame alangli bangke hola so abang pu amuni depan kaciki do ko joni si chingki lablo pu enei ka cepang tangchot lapen lam kaning je chot chingki ke joni si piniani ni tum dak singa sona rada tum labang so ahawalong wang nang kok lo lasi non nilitum ke longnit pen leke wang boli longnit singa son lo mati all singason ke capital ke rajdhani pusi pulo di capital puta pulo lapen ahempi ke longnit hanlo harak pen ni tum pipot si ladak labang so along li aputhak wang nang ko lake wang nang ko adin ke lalo dake rat along li lo non ke dasi dake jungjung jongsi dokholji ba claim ji ning hang ko de claim mo islam be bang phana kha pen claim ri alle ka chu en pen hi labang so akam ke claim ma tum dokok ti la so joni ma si ni tum ta koson ku pi pen ma pu joni ni tum wang nang ko pini pen batai hini wang alo ni tum ala so aprang ni tum wang lo damoi pulo da claim rinoi pulo ni thom nipi apor pilo hala so ta claim ke derlo dam de del kenal to lasi thelo kijut si alam bangke nili tum bangke longle ke ba bek thek thelo pojoni si ni tum wang lo mati lasi nali tum media person pen nang arju thule thorlo choro lo je longle aputha ke pek thek thelo ma polam na julo choro palo lasi ni tum longle pek thek thelo lake lagle te nili kai jam ju tame nili supo kai rame alang li tum han pek thek thelo lake laso bangke lasi nili clear dak pen nali tum han chuning ri alam bangke lalo lasi nali tum social media lapen news hoi phan nali tum han chuning ri ke la solam chol kado hello je ladak abang ke nili tumarang area se puri le lasi nili pulo hala sunda ladak ke rada lung le pot ke claim ke dam sitami itum charge sarben si claim ni pulo bon sita alangli ladak ke claim bek a in charge bang lason bang na pro ke lo ladak nili phanangi butho bang ke lason lo je ladak ke ili tum ipu pia long le ka li pot ladak ke tum claim dai ni hang busi nili phanangi pulo lasi nili koson lo pini son an ke nili tum kangang bra ka dosara kan bra phan tan atu ji pin si lasona homoisa nang le roglo lasi pini nili tum ladak gangbra chilang advance tamil ladak bang nang koklo lasi ahok peda bangke laso pir thelong bangke nili tum pek thek ate kedam tang ko an benita puru penali tum sigi dotang lo lasi non pini la jitu ladak kam eklen mandani tum pini penang parke pek thelo lapen hopta esonsoni hormu dokoglo pot hosta irui an penake ajat hormu ichera cara hormu dame chipon lap nangbo pela bang so prang ke dam tang nang li tum adak warning mate nang pachini mek dolo ma dolo deli tum ladak ke bang ke dam tang masachiklo December 1st ke bang lo December 23 rani lo December 23 rani bang lo aro second time ke March kon me 27 ke non pini rani lo ke la si non mange to methang yano pot la si jata bo pelo la si non evangji 10 tarik la so check lo 10 tarik la me la so check lo 10 tarik arni an manke
natung pima ke do dak hormu hotar ji do sami kacingso lo kacing holo methang yan pusi asila 10 tarik ani yan mangke neli dak jarlap asagaring gangbura asopolo SGB asopolo lasi neli pulo lasi 10 tarik ani yan mangke tabang clear nang nilam thila pancham silo hinke adim mangke lage preaching athoy lasi Ladakh ke hisung ke boy arat side lasi dak bangke rongasar rubasar handa parji pin pensi pangani hang jungjung pensi claim lo dam lo lasi nilitum mange lalo ani keong men sami nilitum mange than bom lo ho December 23 pen ke damtang March ajiklo 27 ani taru wangchulo lana chokjesi pini sami wangchunang kok lasi laso puthak bangke athe charsar damsar putalata akaprek alam office tami non mange rongasar rubasar phanami elang plot elang rem imethang yan pusami nitum englong arat luok lomdet wa joine sinil tomana lang plot nang rem lo athemene dak claim lo amen mang neli chini te tel konane ti sang ho do konchilong se bine a phau bine long bearing ti ka thar buan wa lang li se laya kam mang claim lo non mange permanent ichenge temporary non mange permanently si claim dilo athemene non hola bilati buguri to ko bine chondon bine elo akola ancho takalilang hola British kedam tang on aning kan dak tisar pusarang thun hola so dimanta arjuje tangte la British agot a field dak singa sonolong jito air field ke bonai tekang keselam tekang aso air field along antal tum claim dam lo arjuje pin men jodak pan dam lo claim dam lo nasinili tumange dak rongasar rubasar doan Sokari sokarman doan nili tumang cingrum pen piniarni bangke nili tumke petik thelo las bangso long le kadok we no non abang ke non ke claim tangke 50 hectare pusi nili arju longa tengke nili bangke 50 hectare banga chiri gali hectare bangsi 50 hectare adang si claim de jib la 50 hectare adang claim de kulodini tum dak englong arat ke do dak paane ke do barin matum hona si choklem jodam dak khiti be senil tum rank shot dak ke konane kowe do la pilo hanso tharmit hanso birik la hasona tum sok sang chuti ki bezini tum ke rank shot dak onane pena source swang si dak opene ni tum chongda ji pathai dawi la si nil tum ge la Isomar phan kososi pathek nai pare nai ke iktum swarlo tumsi adai to so pinso tum ta adai to dolo office tamelang litum ke bang ilitum hemalong isomar phan taka poisa ikiri pitum ta adudo latum ta posto office tami tum asal ilitum swarlo tum yongsi isomar thek nangi re nangi polotan te ilitum ka bor inang kinang so lasinilia kaita nili pudamerlo je non langdam na isumano somartum
nili ning oi pik isit mata dam lo de non nili tum hala pu nili tum ahin na tu hitia jonata ani bank ko somar tom pini bi hek la don o somar daily nang tum yong silang ji pro te bang la hai tum au somar tum api apo aviderma mate api apo tum chikhobor bederma la sik hotai da chirokom snei stami dak non ingi ro puno nili tum terona ro puno la soiria muni tum bank ke hadak avi sa belek atum tuke hada da kan ibang arni gang sam la pas ba ya por pen lo pulo da hoda da hada hidia jo sipleng sipto la son da taxi kado kami asar burat tum stabi ini tum kacil lang dun nang ikikinang so jong si ini tum jong si bang kai don be kona tong idam juni kona tong do kong la anime la son le tum bom lo pulo da kai ini tum ke la ke pa pidun ko athe bang ke heglong lo ini tum phan non langdam lo pulo tang bang ke thekire ajati masih bang ke thekire ini tum ye nong si paprang do stop langdam lo teli tum na thek piklo nili ka matha dam pe cinturun piklo ini tum be an su se ko non ningarong piglo ba churo piglo ba kado ibanda nang tum HSLC de metric la pen high secondary ba suti unon tuman nilikin person nang tum andi nilangang kilo antarta nang tum bangge an susi non kan magi pohi kini an susi kini thuye panan tum mori ponoi ben parada amuken hade to korte ba sungya pudunda thando non bangge tingbaya kai competitive asitina longsta nonge all India basis longse nonge compete nago bisa alam ge tungge nang li doctor engineer pine chali pustai nonge NEET exam to nago all India level national level HBT test laso test yu nang ko laso bisina engineer pine dam nang ko doctor pine dam nang gila pusa lasi non bangge itum ka tingbaya bangge itum ke charli ke tingbaya do ne bangge all India level national level mana category kacingbai nong si tongge cingbai nang po nong bang prang bang tongge dipu barong si angbong se cingbai chon nei non tangge India plan nong si cingbai nang po tongge di lokusa lasi nang tong kuan ma nong ki pori ang se pori tu tha la pen tele tongge nang tong ki pori di pulo te tongge scoop te isala nong tongge science al isa science long ta mana ason do pik tongge charli ni isala nong tongge engineering line le damsa engineering da ason do pik nang mining engineering to aerospace engineering to mechanical engineering to civil engineering to pik to engineering da alis tam ting so tik song da se doctor MBBS charli MBBS doctor da nang ding pik isalam nang le gyno ma charli ma medicine da nang internal ma son se kapre endotech ba dentistry to doctor ma gynecology to son se branch do pik medical line nang tum dang is le busa lasi lahai ka kado abi le tongge chipaun do nang po ba charli do nang po Nang tum kap channel to man kadong pajir lo. Pini nili tum dak longking hiarong. Ningkan koi ra tropsi kipeng lo. Lapen non son sumar tum nuka charli mitrik lapen higher secondary ke pas kartupon geng hini lo. Lasi sumar han asose nilitum kitegi kireji klaim nai kita mengi lato asose aning parung fansi lato program kenpo lapen kido kali nilitum promisi cirung kacirung pensi lato karcho program klaim pon lo pen pini lato program along sedame ward commissioner sotro teron lapen numter ward commissioner rengka teron pi uthot dak area sorkari kemura raja sorteron lapen rong sar raja singhi lapen tu dak achibias pinya achibias abang ke saterong hi lake karbeng autonomous council achibjas lo so alang ditum ansose dak kimineng chokneng fan alang ditum ahir jume long pen ditum kadok be sabe ning rong piglo lasi lason rasa se ansose ditum ki claim ponji ki bangi alang se tambe ansose ditum bori pon bomji lasi nang ditum ka channel atum hantame ahin hantame nilitum ahin dak vidisi village development committee ahin pensalame mate laso
longking hi rong pen semenang tuhan ke bang pen lahai alam nak ke alun apot ang suse nang tuhan kurwa tu panjul patok Tang de pini ada babirta bangke kangtoniklo kadoka beta me 2 me thak me kurwang thu